Biz şimdi Bağçasaray şeerindemiz ve menim artımda İsmail Gasprinskiyniñ çalışqan matbaa ve Terciman gazetasınıñ muarririyetiniñ binası yerleşmekte. Bütün türk-musulman alemi içün ölçenilmez itibarğa saip olğan ilk qırımtatar Terciman adlı gazetası tamam bu binada 35 yıl boyunca neşir etilgen edi. Meşur gazetanıñ temel qoyucısı, qırımtatar mütefikiri, neşirci ve dünyaca belli maarifçi İsmail bey Gaspralı ömürniñ soñuna qadar bu matbaada çalıştı. Bugün matbaa binası müzeyge çevirildi. Müzeyde Terciman gazetasınıñ tarihı ve Gaspralınıñ ömrü ile bağlı eksponatlar taqdim etile. Çeşit türlü nişanlar, vesiqalar, fotoresimler ve başqa eksponatlarnıñ arasında Terciman, Ha-ha-ha, Alem-i Sübyan ve Alem-i Nisvan gazetalarınıñ kerçek nushaları diqqatımnı çekti. Baş muarrirniñ odasına kirgenimde ise anavı eski fotoresimni hatırladım. Keçken asırda binanıñ birinci qatında yerleşken basımhanesinde bugün meraqlı sergi yer almaqta. Mında Maaliş ağa maallesinde yerleşken sabıq mezarlığından baştaşlarnı, o devirdeki oquv qullanmalarını, eski resimlerni ve, tek köz ögüñizge ketiriñiz, Gazetalarnı basıp çıqarmaq içün qullanılğan maşinalarnı da körmek mümkün. Menim çastıma bu künleri müzey binasında hanlıq devrine ait olğan kitaplarnıñ sergisi açıldı. Bu kitap, meselâ, birinci Meñli Geray hanımızğa ait edi. İçinde müüriniñ izi ve adı da bar. Lafnıñ qısqası, müzeyni sizge de ziyaret etmege teklif etem. Eminim, sizni lâqayt qaldırmaz. Videomnı ise Gaspralınıñ meşur şiarınen bitirmek isteyim, Tilde, fikirde, işte, birlik.